Gdje idemo sada? Pravo gore, brod. Idemo pravo gore. Dobro. Malo auta. Nema. Prvo vjetora je tamo. Evo je Anti. I ovdje je pajdaš, jel? Idemo gore njivom skroz, pored njega, da, pored njega. Dobar. Dobar. On je dobar. Ajde. Još. Bravo. Da, idemo sad kroz Noreka. Idemo još? Ne. Sad. Bravo. O tako.